Nugwi manglak swrang. Nwng bo jephru pa malai bwrwng chengra phengra wng twijak. Ako ang mo kaisa kok sani phaima si. Ani naini thwimani kirton roga nai tini horo. Hwnkhe nono phaidi hi ringa naima si. Akon, akon. Phaidi do. Ani mogoda. Ako, phaturu turu. O ama masa chikon tiya khe oro mwsaya swraya khe kirton rogo hai khe mwsai tong lang kha. Beauty, beauty, nungno rinai beauty, beauty, beauty. Bai, Gungunia taman tikang suka. Do ako, o ani mogoda bo tama kirtono join khaiga ler tonglang. O ama masa, je jaba bathring bathring khe ano opoman si ronai la ho. Yang le ani mogoda phaisok pai khe nugui o se uanajak nai la ha. O mwnai rwchapdi nwng. Soi jong suri tala o ama no. Khaina liya kiton katan. Tala tengkin twi bakhlai ma khe bakhlai sigo.